Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сидт дунейы ӕхсӕнадмӕ Хуссар Ирыстоны экспертты хъуыды Арцахы сӕвзӕргӕ уавӕры фӕдыл. Аккаг фӕлтӕры схъомыл кӕнын ахуыргӕнӕджы хайбавӕрд ацы вазыгджын хъуыддагмӕ. Конкурс фундаменталон зонадон басгӕрстыты фӕдыл цы цӕттӕгӕнӕн куыст цӕуы ацы фӕдыздӕхӕны. Хӕххон Хъарабахы хӕстон архӕйдтыты фӕстиуӕгӕн уавӕр карзӕй-карздӕр кӕны. Ацы хъуыддаг катай ппары бирӕ бӕстӕты, уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстоны дӕр. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ ныхмӕлӕуд аиуварс кӕнын ӕмӕ уавӕр ӕрбиноныг кӕныны тыххӕй хъуамӕ ссардӕуой ӕппӕт амӕлттӕ дӕр. Хӕххон Хъарабахы та фӕкарздӕр уавӕр, ам райдыдтой ӕппӕтмасштабон хӕстон архӕйдтытӕ. Азербайджаны хсӕн райдыдта ӕрмӕст ныхмӕлӕуды хахмӕ ӕввахс цӕрӕн пункттӕ нӕ, фӕлӕ ма Арцахы сӕйраг горӕт Степанакерты дӕр. Дзыллон информацион фӕрӕзтӕ хъусын кӕнынц, дыууӕ фарсыл дӕр бирӕ уды зиӕнттӕ кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. Хӕххон Хъарабахы сӕргълӕууӕг бакодта хӕстон уагӕвӕрд ӕмӕ расидт иумӕйаг мобилизаци. Ситуация продолжает быть накаленной. Азербайджан не отступает от своей агрессии по отношению к Нагорному Карабаху. На этот раз беспрецедентным является не только масштаб военных действий, но и наемнические силы из Турции и Сирии. Сегодня в ход пошли уже смерчи, полонезы, высокотехнические беспилотники. Но при всем при том армия обороны Арцаха с достоинством дает отпор врагу. К сожалению, у нас сегодня еще 28 убитых, около 200 раненых. Пока армянские солдаты дают отпор врагу, жизнь в столице и других поселениях продолжает быть полуподвальной. По экспертным данным, это уже не блицкриг, а широкомасштабная война. Сывзӕргӕ уавӕр фӕвазыгджындӕр кодтой Фӕскавказы геополитикон цаутӕ, ӕмӕ уый гӕнӕн ис бандава ӕппӕт регионы стабилондзинадыл, нымайы эксперт Уазӕгты Юрий. Уӕлдай катайдзинад ӕвзарын кӕны Турчы бӕстӕ йӕхи ацы конфликты кӕй хӕццӕ кӕны, уый. Деструктивную роль турецких властей, которую они сыграли прежде в Сирии и в Ливии, судя по всему, они сейчас собираются повторить по той же кальке в отношении Закавказья. И по многочисленным сообщениям есть факты задействования протурецких боевиков, которые прежде ранее сражались в Сирии против законного правительства Башара Асада, и что сейчас они в полной мере задействованы против Армении и Нагорного Карабаха. И подобные факты, подобные процессы, они, конечно же, не могут не внушать тревогу, обеспокоенность населению Южной Осетии. И единственный как бы выход разумный из всей этой ситуации, конечно же, сесть за стол переговоров. Конфликты ӕндӕр бӕстӕты хайадист гӕнӕн ис ӕмӕ фӕвазыгджын кӕна уавӕр. Турция, она, конечно же, самому ближайшему союзнику Азербайджану оказывает прямую поддержку. Ну, напрямую, конечно же, войну Армении Турция не объявляет и объявлять не собирается, но те формы, гибридные формы войны, которые она успешно применяла и применяет в Сирии и в Ливии, в полной мере они также задействованы сейчас против Армении и Нагорного Карабаха. Это, конечно же, очень негативный фактор, и мне кажется, что именно поддержка Турции сыграла не последнюю роль в том, чтобы Азербайджан перешел в такое крупномасштабное наступление. Потому что прежде между сторонами существовал определенный баланс, и ни у кого не возникало особого желания попытаться решить вопрос с помощью такого широкомасштабного наступления. Цалдӕр бӕстӕйы, уыдон нымӕцы Уӕрӕсейы Федераци, сарӕзтой хъусынгӕнинӕгтӕ Хӕххон Хъарабахы сывзӕргӕ уавӕры фӕдыл ӕмӕ сидынц дыууӕ фарсмӕ дӕр, цӕмӕй ӕрбадой бадзырдты фӕндаджы фарсмӕ. Конфликт ӕндыгъддӕр кӕй кӕны, уый фӕдыл йӕ катайдзинад равдыста Хуссар Ирыстоны ӕддагполитикон ведомство дӕр. Нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады хъусынгӕнинагы дзырдӕуы, цӕмӕй хӕстон архӕйдтытӕ урӕд ӕрцӕуой, кӕцытӕ тӕссаг сты регионалон ӕдасдзинадӕн, уый тыххӕй Республикӕ Хуссар Ирыстон сиды дунеон ӕхсӕнадмӕ уавӕр ӕрсабыр кӕныны тыххӕй, ма бауадзой конфликты ӕндӕр бӕстӕты хайадист ӕмӕ ссарой амӕлттӕ ныхмӕлӕуд аиуварс кӕнын. Тедеты Роза, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Фӕхуыздӕр уыдзысты къорд бинонты царды уавӕртӕ. Знауыры районы ӕрӕвнӕлдтой ӕртӕуӕладзыгон хӕдзары арӕзтадмӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ӕппӕт дӕр арӕзт цӕудзӕнис, цӕмӕй районы цард ӕндидза ӕмӕ бирӕ бинонтӕ ифтонг цӕуой цӕрӕнуӕттӕй. Аразджытӕн ныронг саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Инвестицион программӕ реализаци кӕныны фӕлгӕтты Знауыры поселочы арӕзт цӕуы бирӕфатерон хӕдзар. Объекты арӕзтадыл кусы 15 адӕймаджы. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр аразджытӕ фӕнд кӕнынц иннӕ азы кӕронмӕ фӕуын ӕмӕ хӕдзар эксплуатацимӕ раттын. Знауыры поселочы 80-фатерон ӕртӕуӕладзыгон хӕдзары арӕзтадмӕ аразджытӕ ӕрӕвнӕлдтой ацы аз августы. Цыбыр ӕмгъуыдмӕ уыдонӕн бантыст хӕдзарӕн йӕ бындур ӕрӕвӕрын, ныккӕнд ӕрӕмбӕрзын ӕмӕ фыццаг уӕладзыджы систӕ самайын. Проектмӕ гӕсгӕ 80 фатерӕй 12 уыдзысты дыууӕхатӕнон ӕмӕ 6 та ӕртӕхатӕнонтӕ. Идет строительство 18-квартирного жилого дома. Идет работа армировка колонн и армировка ядро жесткости. До сих пор нам удалось дойти до отметки, до нулевой отметки. Уымӕй размӕ Знауыры поселочы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт ӕрцыд ноджыдӕр иу ахӕм хӕдзар. Ног фатерты хицӕуттӕ баисты, бирӕ азты йӕхи къуым кӕмӕн нӕ уыд, кӕнӕ та йӕ цӕрӕнуатон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын кӕмӕн хъуыд, ахӕм бинонтӕ. Беппиты Инал банысан кодта, зӕгъгӕ, объекты арӕзтадыл кӕд нырма 15 адӕймаджы йеддӕмӕ нӕ кусы, уӕддӕр куыстытӕ куыд фылдӕр кӕной, афтӕ сырӕздзӕн аразджыты нымӕц дӕр. Наращивание объемов будем приглашать и других специалистов. Аразджытӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ хицӕн цӕуынц ӕххӕстӕй ӕмӕ рӕстӕгыл. Проблемӕтӕ нӕй арӕзтадон ӕрмӕджытимӕ дӕр. Ацы бирӕфатерон хӕдзары арӕзтадӕй дарддӕр ма поселочы арӕзт ӕрцӕудзӕн ноджыдӕр иу ахӕм хӕдзар. Уый та нысан кӕны, ӕмӕ республикӕйы районты цард кӕй ӕндидзы ӕмӕ цӕрджытӕн фадат кӕй ис, хорз, ӕппӕт уавӕртӕ дӕр кӕм ис, ахӕм райдзаст фатерты цӕрынӕн. Оттаты Алена, Хъуццыты Александр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Зонадон басгӕрстыты фӕдыл хуыздӕр проект рабӕрӕг кӕныны нысанӕн нӕ республикӕйы уагъд цӕуы конкурс. Проект хъуамӕ бацӕттӕ кӕна ахуыргонд, науӕд ахуыргӕндты къорд. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй азы кӕронмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцӕудзысты 17 иумиаг проектӕн. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ зонады министрад ӕмӕ федералон паддзахадон бюджетон уагдон Российский фонд фундаментальных исследований уадзынц конкурс 2021 азы фундаменталон зонадон басгӕрстыты фӕдыл хуыздӕр проект рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Куырдиӕттӕ ист цӕудзысты 30 октябры онг. Задачи конкурса – развитие международного сотрудничества, поддержка фундаментальных научных исследований в области гуманитарных наук, создание условий для выполнения совместных научных проектов учеными из России и Южной Осетии. Ӕхсӕнадӕмон конкурсы фӕлгӕтты растыл нымад цӕуынц мадзӕлттӕ сорганизаци кӕныны фӕдыл иумиаг проекттӕ. Уыдон нымӕцы зонадон фӕдыздӕхӕнты конференцитӕ ӕмӕ семинартӕ, кӕцыты фарс балӕууы фонд. Конкурсный отбор осуществляется на основании экспертизы проектов, проводимой Российским фондом фундаментальных исследований, и результатов экспертизы, проводимой Министерством образования и науки Республики Южная Осетия. Зонадон проект хъуамӕ бацӕттӕ кӕной ахуыргонд кӕнӕ ахуыргӕндты къорд. Проекты къухдариуӕггӕнӕг гӕнӕн ис ӕмӕ уа ахуыргонд, кӕцы ӕппынӕдзухӕй цӕры Хуссар Ирыстоны ӕмӕ кусы зонадон организацийы, кӕнӕ та уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны кӕны зонадон архайд. Прием заявок ведется до 30 октября. Справку по всем интересующим по конкурсу вопросам можно получить в отделе науки и профессионального образования Министерства образования и науки Республики Южная Осетия. 2009 азы конкурсы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ азы кӕронмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцӕудзысты 17 иумиаг проектӕн. Уыдонӕй ӕртӕ сты ацӕугӕ азтӕй рахӕсгӕтӕ. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Схъомыл кодта бирӕ фӕлтӕр, исӕй адӕмы хорзӕх, фӕлӕ йӕ иууыл стырдӕр ӕнтыстыл нымайы, йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ адӕмы рӕгъы кӕй рацыдысты. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Дзауы скъола-интернаты химийы ахуыргӕнӕг Хӕбӕлаты Галина. Уымӕн йӕ царды сӕйраг мидис ссис аккаг рӕзгӕ фӕлтӕр схъомыл кӕнын, ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Мы с вами познакомились с чистыми веществами и смесями и узнали то, что вещества состоят из чего? Из молекул. Молекулы, в свою очередь, состоят из атомов. Скъола у мӕ дыккаг хӕдзар, сывӕллӕттӕ та мӕ царды мидис, афтӕ фӕзӕгъы Хӕбӕлаты Галинӕ. Уый ныр 42 азы химийы ахуыргӕнӕгӕй кусы Дзауы скъола-интернаты. Уӕлдӕр ахуырад уый райста Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ уый фӕстӕ кусын райдыдта ацы скъолайы. Мӕ уды сконд у ахуыргӕнӕг уӕвын. Ӕз хъомыл кодтон бирӕ сывӕллонджын бинонты хсӕн ӕмӕ алы хатт дӕр зыдтон, мӕ професси баст кӕй уыдзӕн сывӕллӕттимӕ. Иууыл сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ мын кӕй ӕнтысы ахуыргӕнинӕгтӕм химийы урокмӕ цымыдисдзинад сӕвзӕрын кӕнын, зӕгъы Галинӕ. Это очень интересный предмет. И первое впечатление, которое я получила на уроке химии, мы проводили опыт такой, определить, к какому классу относится какое-то вещество. И когда индикаторами мы проверяли, я посмотрела на разнообразие вот этих малинового цвета, оранжевого и без цвета. Вот вся эта процедура мне очень понравилась. И еще потому, что химия связана очень с медициной, медицину тоже люблю. Первые мои шаги как педагога – это вот школа-интернат. У карз ӕмӕ домаг ахуыргӕнӕг, фӕлӕ уыимӕ зӕрдӕхӕлар адӕймаг дӕр, фӕзӕгъынц уый тыххӕй ахуыргӕнинӕгтӕ. Галинӕ Давиды чызджы урокмӕ ӕдзӕттӕ бацӕуӕн нӕй. Абон урочы темӕ сын у атомы сконд ӕмӕ зонынц се ппӕт дӕр. Сывӕллӕтты куы нӕ уарзай, сӕ миддуне сын куы нӕ ӕмбарай, уӕд ахуыргӕнӕг суӕвӕн нӕй. Уӕд сывӕллӕтты дӕр раргом вӕййынц, сӕ курдиат райхӕлы ӕмӕ ахуыргӕнӕгӕн дӕр бантысы фылдӕр зонындзинӕдтӕ сын бацамонын. Раньше у нас в классах было по 45-47 учащихся. Классы многочисленные. Но я не думаю, чтобы я когда-то на уроке повысила голос. Не знаю, у меня может быть такой подход, я ученика приветствую своей улыбкой. Но всегда держусь так, чтобы ученик чувствовал ответственность на уроке. И шума не бывает, не отвлекаются. И когда что-то ученик не знает, не надо ставить сразу двойку, а надо ученику дать возможность, чтобы он учителя, тӕрсгӕ ма кӕн ахуыргӕнӕгӕй, фӕлӕ задавать вопрос и получать конкретный ответ на этот вопрос. Галинӕ Давиды чызджы ахуыргӕнинӕгтӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты не систы олимпиадӕты призертӕ. Ахуыргӕнӕджы боны размӕ уый йӕ коллегӕтӕн зӕгъы иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Своим коллегам на День учителя пожелаю выдержки, здоровья в первую очередь, хороших учеников, чтобы они со всеми учениками они могли понимать друг друга, было взаимопонимание и выпускать в общество достойных людей. 42 азы ахуыргӕнӕгӕй кусгӕ Галинӕ схъомыл кодта бирӕ фӕлтӕртӕ. Ис ӕм адӕмы хорзӕх, рох нӕу паддзахадӕй дӕр. Фӕлӕ иууыл стырдӕр хорзӕхыл нымайы, йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ адӕмы рӕгъы кӕй рацыдысты ӕмӕ сын царды ӕнтыстытӕ кӕй ис, уый. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд Абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Чебоксары уагъд цӕуы Уӕрӕсейы чемпионат стъолы теннисӕй йе нӕниздзинад къуындӕг уавӕртимӕ кӕмӕн у, уыцы спортсменты хсӕн. Нӕ республикӕйы стъолы теннисы федерацийы президент Джиоты Мириан нын куыд загъта, афтӕмӕй ерысты хайад исынц нӕ спортсментӕ Куыдзеты Игорь ӕмӕ Козаты Олег дӕр. Игорь фӕлтӕрд спортсмен у ӕмӕ нымад цӕуы Уӕрӕсейы хуыздӕр теннисисттӕй сӕ иуыл. Олегыл та цӕуы 14 азы ӕмӕ у ерысты иууыл ӕвзонгдӕр хайадисӕг, фӕлӕ йӕ кармӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ йӕхи хорз ӕвдыста дунейы ӕмӕ Европӕйы чемпионаты, банысан кодта Джиоты Мириан. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дон 9 сентябры нӕ бӕсты боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дуӕни, ӕхсӕвы 12 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕни Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 16, ӕхсӕвы 7 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл ӕмӕ народу фембӕлдмӕ эфиры.